Крымра пурӑнакан 2000 ытла ентеше пулӑшасси пирки паян республика Пуҫлӑхӗ йӗркеленӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Унта Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов, Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тата ытти тӳре-шара хутшӑнчӗ. Чӑвашсем йывӑрлӑха лекнисене мӗн авалтан пулӑшнӑ. Ҫак ырӑ йӑла паян та пӑрахӑҫланман. Хальхи вӑхӑтра Украинӑри Крымра пурӑнакансем инкекпе тӗл пулни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Михаил Игнатьев пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансемпе тӗл пулнине асӑнчӗ. Ун чухне ҫӗршыв ертӳҫи Украинӑри харкашусем ҫинче чарӑнса тӑнӑ. Хӑш-пӗр политик явапсӑрлӑхне пула унти лару-тӑру ҫивӗчленсех пынине каланӑ. Ҫакна шута илсе республика Пуҫлӑхӗ Крымра пурӑнакан ентешсене пулӑшма укҫа пухма сӗнчӗ. Чӑваш Енри коммерци организацийӗсем, предпринимательсем, общество организацийӗсем тата ахаль ҫынсем пулӑшу пама хирӗҫ марри ҫинчен пӗлтернӗ те ӗнтӗ. Михаил Васильевич ку ӗҫе Сывлӑх сыхлавӗн тата социаллӑ аталану министерствине хӑй ҫине илме хушрӗ. Пухнӑ укҫана мӗнле тӑкаклани ҫинчен хыпарлама ыйтрӗ.